Ковид рынчынтӕн чи ӕххуыс кӕны, уыцы медицинон кусджытӕн фыццӕгӕм ноябрӕй фиддонтӕ фиддзысты ног хуызы. Уӕлӕмхасӕн фиддонтӕ раивдзысты сӕрмагонд социалон фиддонтӕй. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ дохтыртӕ истой октябры онг. Ног фиддонты бӕрц аразгӕ уыдзӕн адӕймаг цы куыст кӕны ӕмӕ цы бынат ахсы, уымӕй. Нымад цӕуы специалисттӕ куысты цас вӕййынц ӕмӕ цал боны бакусынц, уый дӕр. Фиддонты тыххӕй информаци бӕлвырддӕр фенӕн ис республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады сайты. С 1 ноября оплата будет производиться согласно отработанного времени, то есть за каждую нормативную смену. Для каждой категории работников установлена фиксированная стоимость одной нормативной смены. Одна нормативная смена – это 1/5 нормативного рабочего времени в неделю. Соответственно, по табелю, в зависимости от того, сколько отработал человек нормативных смен, он получит за каждую отработанную нормативную смену фиксированную оплату труда. Касательно удержаний налогов и взносов с данных сумм, как из предыдущих выплат, они производиться не будут. Данные изменения не приведут к снижению доходов медицинских работников.